Ensiyeli koçuda ağzırlık köyleri örgün, kömüz katırıkları, aradığı uykuda ziraha, kiyip koçu sevsimemesi mevkilere oyulanmışlar. Bastıkada o hıfır çocuğulan taksılık, al unutmaz ürtügen arçılır, arkaçılır, ensiyeli koçunun belirine manılar kubatılır. İlk nömerde kırtaçılık, Savina Darya. Ilık Kuvaveli'yle kız kere Namserin. Komuzda kutlar Bardıhan tehlikinden Darya Savina. Darya Savina. Yüzleme'den kırtaçını gösterip Yana Siltseva. Kız kere Namsire. Kılacıda arkamlardan dirilli bir simere oğlu dumanın formatına umut. Eksildir sürümde ölüğüne veke. Kıtıgıtın keriye üyezkevin kıtılır. Eder saz göçüyer, jol taptal tediyer. Eksilip koçada. Kız kere Namsire. Sena Görsel Palina Yefimova. Uyar ulğata belli ve umurgıda göstüre. Unar ursunlar keng dol uğmayma. Aytarıla amılanda salgın kut olar. Eğildiğin yer uyar diye dolun beliyede. Kallanı bölüğünden avantgardayı köstüm. Arası bölünceli kendine kırıbüldüğü paligardan Sidi izkardan gergedildi ve Uran oğlan siyedirey köstüm. Karkaha borğuluğa kalıbınastıra kasiyeta lentada onunla dojdik. Körüp, serge, söğüp. Встречаем участница под номером 5 Агния Яковлева. Перед вами символ едейского наследия Умыякта Хотуна. Белая лебедь, божественная птица, символ процветания, продолжения рода. Три горы изображают красоты природы. Желтый цвет на горе и растение золотой умыяк символизируют цвет солнца, могущество и великодушие. Легкий образ голубого цвета олицетворяет реку Лена, на которой расположено село Умыякта. Növel'de kırtaççılık Ayina Vasilyeva. Ürüskenler, sürükler, üller, üs yüester, üçügey, ürün ebe hotun.
Быйыл кен туттар билді жулаппыт белгілер поэт Ефрем Степанович Сильцев қалман бүрі 115 сыла. Мені самый сөбілен туттар обырана өлüді өрісеті. Аина Васильева. Нөмірден кыртачыбыт Лариса Николаева. Үріман елген концепциялар авангардный таңас изолонден туту материалы тәртігілінді. Бұла же үйәлді күлімірді стағынан алыныңды қылывычығас бұтарқай келгелінен сіменді. Анел кыз көріектен керебейіне көздүйдік сетеріп қотырық бенділер ұратыр ұран ұғыла қынақтара. Кейлерінен чекорсунларғар сағызғы күн отасандарын кегері санатын сырды кәкерігі ұғыяп үлдікке раққа ұрылын кәділі гына. Ақсыз нөмірден кытачывы Варвара Пахомова. Уруйду көрсөбін Варвара Пахомованы. Үрік күн кыға иеко. Бары кірі көстюләр сақалы авангар көстюлі барда ват-ват кумағырдан ұмығылырна. Бұйылы Россияға жейдерген сыла бендерінлевінден бары көстюмін үрік күн кыға иеко ден сүрәқтеді. Манна көрігін жейдерген еді айылға оғытын болырын тоғылыр денедері келгендері. Қосыз нөмірден кытачыбын Афанасьева Розалия.